aigana achaga aigana yo muri ole mereri kabisa gwenigwe bono niga bwenire kurwa kansa. Daktari, tuna dakika chache sana. Sasa sijui Survivor utamleta aje ndani? Survivor nitamleta ndani ile atupatie tupe testimony yake na labda nitamuuliza swali Josephine, ungependa kuambia yule mwanamke ama mwanaume ambaye yuko uko nje, ungependa kumwambia nini kuhusu saratani ya matiti? Lakini yeye utamruhusu azungumze Kikisii, sio? Yes, ndio. Asante. Mbuya mwana seribaga. Josephine imbi mbuya. Ngakyo enderete. Nchembu yangenderete Nyasaye n'umuyo ndendire pakenga kie. Okay. Asa mariete nkoro ku Josephine Bojere. Oyo moba orwarete breast cancer. Kusema kyokurwa. Nkoru Kisii. Itumbe. Okay. Imyaka ngo bata Josephine. Boni gembwate myaka 40. Ndi wacha kite kurwara cancer ye chimbere. Cancer ye chimbere inachagete kurwara 2016 November. Ugakora na kibono. Bono ina renge konya kwebwata igama chimbere nkanyora ekegomi. Kina igweke komi ekeiga bono ko iguna renge buno munyagitari nare Kisii Rivaro ojo bwe chimbere. Bono nkagenda paka nyagitari Kisii fa Rivaro tukaimerana no munyagitari okorokwa Dr. Pahati. Dr. Pahati agakuna chimbere akaigubuna etiuma nerororo. Okay. Kera kuna nyora akaruorora akakora minor surgery akaira rende nerachi kumanya gose cancer rororo gosetari cancer karusia gasambo gete. Yeah. After few weeks if pata ya wiki mbili nikaendea majibu. Bona akaruorora gantebi cancer. Wiki mbili. Cancer akagotebi kwenye ikirara stage kwenye ikire. Cancer yane yaringe stage 3. Stage 3. Hey jamani. Kamara wansa ukobweni agansa kongweni lakini okorema kero munyagitari akotebiri nkasa okorema unachipa moyo you accept. Okay. Kero na songo ekero na njiranete tugachaka bone safari. Okay. Tugachake safari akaruorora gankorera surgery Dr. Pahati. Kera nkorera inkaba after 2 months nkagenda Samariogo chemotherapy. Muno nagenda chemotherapy nkegwa Mariogo ngakora 8 cycles alafu nkaruorora ngachaka radiotherapy no gusambiririgu ogusambiririgu tari omorero koretu ochake gusambiririgu asorobere igo kobekwese machine yachaka gusamba buna abanyagitari bamanyete bono korugago ngacha nkagwena bono mbuyande moyonde bantu ko bagote bugusamba yengo igukwalenge bururu toliko iguboro kwale usiki kitu usiki ni machine tu bagochi bapima gali buna cells chirirende bachisamba na inde nchichiko imoka chibe moyo chichake go spread irende ugasambu igakengana naki 26 days matuke 25 nelimo ogosambu gwoka kero gwasambu gwakuru nkagwena ngacha bono mbujande bono ekero kwagwena ndi kwagwenete gwenete 2017 na korete radiotherapy kurwa bunko atima Uganda na ndokonyu nkonyunde chintatara chikoro kutamoxifene mbaka bono ngenderereta konyu ndi gocha gutiga konyu bono bagotebeti bono yeiga igere cancer ya hormones. Bono tori gotiga konyu chintaterechi nabo konya konyu asobogima bwago bwanze. Okay. Iga bono chintaterechi go konyu lioka. Nkonyunde. Okay. Bono kero na ikire miaka 10. Nabo nkonyara ko bagingotiga. Miaka 10 gego ikega. Miaka 10 gekwera bono ngwenembe buja. Okay, asante sana. Ngoja kidogo. Daktari Bahati amezungumza hapa ingawa kidogo amekoroga, sijui kama umetuelewa vizuri. Amesema kwamba kwa kiasi fulani yeye alivumilia kwanza, akawa brave enough ulipomwambia kwamba ana ugonjwa wa saratani ya matiti, akasimama imara, ukachukua ile sample kaipima ukapata ni saratani, kisha baadaye ukaanza safari ya kumtibu. Amesema kwamba alifanyiwa ile chemotherapy. Yeah. Okay, ukafanyiwa kabisa. Akasema kwamba akafanyiwa kwa 8 months. Miezi 8. Yes, miezi 8 anafanyiwa chemotherapy. Nasema kuna dawa anatumia.
na amesema anatumia karibu maisha yake yote. Sijui kama ni ukweli. So swali ni Kwa hapo kwa dawa. Kwa dawa. Kwa dawa. Nilikuwa nimesema kuwa kuna njia 5 ya kutibu hiyo ugonjwa, na nilikuwa nimesema kuna tembe. Ndio. Na inategemea na type. Vile yake amesema yake ni ile ya hormones. Kwa hivyo wanapatiwa tembe na wanatumia tembe moja kila siku kwa miaka 10. Miaka 10. Ndio. Miaka 10 tembe moja kila siku. Je, tembe hii inapatikana kwa urahisi? Swali nzuri sana ambayo umeulizia, na atakwambia story yake. Mara ya kwanza tulipokuwa tunawaandikia hii tembe, wakienda pale kwa chemist mara ya kwanza wanauziwa shilingi 600. Akirudi next month bei imeongezwa. Akirudi tena imeongezwa. Tembe moja? Ya mwezi mzima. Mwezi mzima shilingi 600. 600. Ndio. Akirudi tena mpaka wakati kuna wengine wametumia kama shilingi 2500. Kama vile daktari nimeketi pale wanaponielezea hizi shida zao, najiuliza mbona hii tembe inaongezwa bei kila mwezi? Ndio. Ni kama kuna yule ambaye ameketi pale na kuangalia hao mama wana shida, wacha tuweze kuwatumia. Manake wana option yoyote. Ndio. Na kwa sababu ya hiyo tuna kikundi cha hawa wamama ambao tunaita cancer survivors. Tulikuja pamoja tukajiuliza tutasaidiana kivipi? Ndio. Na ndio tumepata hii tembe, na inaweza ikapatikana kwa shilingi 400 kwa mwezi. 400 kwa mwezi. Tembe 30 kwa shilingi 400. Mkiwa kwa kikundi. Na tunasema atu restrict kwa wale ambao wako kwa kikundi peke yake. Mtu yeyote ambaye anahitaji hii dawa anaweza kaipata courtesy ya hawa wamama ambao wamejipanga pamoja na kupata hizi tembe. Sasa wanapata hii tembe kutoka wapi? Inapatikana pale Oasis Doctors Plaza. Okay. Ndio. So kule ndio wanazipata. Ndio. Sisemi kitu. Asanteni sana. Bono Wechere. Ono mbiyori. Mbuyande bono. Bono kero kendo uli bwatu bwa kansa. Akimwana ko matebi yule ambaye ameogopa sana. Akioyo minto matagarari to nyara ko bagokuoba muna kansa tiri kugwena. Kansa nkogwenire. Kero oigene te Nyasaye na indo mutigere Beyonce kento ngeyo ke musinyete Nyasaye. Nyasaye bakubwaterana no munyagitari chisemi no bongaini orueliogo eliogo konya kwanyara ko bagokugwena. Chere bono kero kende aye karate byango mutegereri. Oria otanya kumanya otanya gwecheki ngaki gwechegeti ngaki kwarengerereti pa kugachaka gwecheki ugacha kumanya ngakero kende rwatu muchana nkie kibono kia gereta yuko na gwecheki pa kugacha kumanya ngakero kende tuli buno tuli kamili ugacha kwa nyagitari nche na renge nkonya gwete para nkanyora abantu babwatari kondo bakonya gutangasa mocha mogende nyagitari mochigo cheki guchimbere gaki mocha mogende nyagitari nchabono nkagenda mwane ngachaka koibugata ngoteba barenge bunekero konya gwecheka cheki nkoigwore bigomia se chimbere na nche ngaika mwane bedroom nkarusi chijanga chionsi ngachaka gotabataba kingenderete konya gokuna nkaigweke gomi kinaigweke gomi mbio bakoso monyagitari monyagitari nere aga examine akanyora ekene ekegomi ekinkero bono koruga agu tokagenda bosio esabari mpaka nkanyora matibabu bono ngogete buna ngogete igangu kwana sana. Wechere naona uko mchangamfu sana na ni kama stress imeondoka koranga kuachagire kuira na buya konya gwanyale kile sana Nyasaye okonyere no bwene baba amen kana konyinjinde dere chirinda ko bakuligereri bona bokonya gocha kababia kero kende rwate kende kwara gotebia omo tegereri bono gakioyo minto motegereri njengo gotabiga gakikero kwa igure buna gati umankare osomo berogo gakimenyo ko osomo nyagitari kanse yetari egwata ki chimbere na bekori any part of the body ntobwate throat cancer ogoto na beko kori cervical cancer isi cancer nonya no mokono nonya ne liver intestines and the like igobono nche gosaba kwanyara ko bakoko genda asomo nyagitari ochikorora o problem moko ikaransa inyomba moko nyakuobo abosabosa bono paka kwanya oroborweire bwaikire stage etagwenereti nonya no munyagitari agosinyugo kwa matibabu ase igo gakio mwanchu motegereri gakini nchuo nyagitari inchabono munande iga na akorire emyaka 5 abana bane nigo barenga basinini barenge class 1 oyomo arenge class 4 by now umwana ono oikire form 4 no yonde oikire class 8 no yo mudogo kabisa ako class 5 kwa hivyo mwenzangu nimekuomba uwe
courageous, be brave, na inde accept ancherana. To nyara koba go kuondoka mai to kuondoka kolina bakora kwa stress ukufe mapema utara chino ika asomo nyagitari. Nchabano ninde no poremu. Na inde kero kwa nyenyoriro genderere tamariogo. Saba Nyasaye